Shvngø̀mrérì shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tø̄ taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt Holy Childhood cv̀mrérì nvng vnvm chvngmaq dvpvt wurgáng mvdv̀m Vkàngpè Yesu shø̀n we kà shvngøt lòng svng dvtit tvlelv́m íe. Tiq, Vpèá angmaq mvrà èchutnàò pàwálv́m wa nìnø angmaqí wàò lòng svng angmaqí mvsháò wae. Luka 23 tut 34 ciq. Vní, ngàí nà svng jøngjǿng v̄lvt nìni nà nø ngà nvng tiqdø Paradisu yv́ng v̄llv́mshìe a lò we. Luka 23 tut 43 ciq. Vshø̀m tut, angí angmè svng svmaré mèá èyv̀ngò nøcè pè a lò we. Yohan 19 tut 26 ciq. Vbì, ngà Gvrayá, ngà Gvrayá, pàwá ngà svng èlv̀ngàe. Mati 27 tut 46 ciq. Pungwà, ngà tì bálè wae. Yohan 19 tut 28 ciq. Vchuq dv́ng bǿngà wae. Yohan 19 tut 30 ciq. Vpèá ngà pvlàcè nø nà wùr taq tvlíngshø̀nge. Luka 23 tut 46 ciq. Vkàngpè Gvray dvshà mvhøt vhú mò pungwà dv́ng. Tiq, Vkàngpè Yesuò vnvng svng kúmlv́m rvt Pilat yv́ng røtnò gø nø Arimathea pè Yosep íe. Vní, Vkàngpè vnvng svng kúmlv́m dvpvt lúngdùng dvgv̀m vlu zíò gø gø Arimathea pè Yosep nì íe. Vshø̀m, Vkàngpè Yesu gønshaq dvbúmshì we shìgùng nø Kalwari shìgùng íe. Pungwà, Vkàngpè Yesu muqlàng svng rvlangá mì mèpvng 10 ni høq vtnà ni taq shànshér pvlàcè laqshì dvzvr daqà. Gvray mòngkà dvtit tvle we tø̄ taq taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø long laq tuq daq. Shvngbe svng oqà.